Oke, baik, selamat sore. Selamat berjumpa kembali bersama Nompit. Ya, sudah lama sekali kita tidak live-live ini. Ya. Sekarang Nompit lagi nge-live karena ada acara keluarga. Soalnya tangan Nompit ini ya, aduh, sakit terus. Mantap, sip. Oke, baik. Oke, baik. Wah. Udah nih, Les. Baik. Di Kampung Suai ini dingin sekali. Banyak sekali angin. Kasehat tuh. Begini, Puang Talian. Oke. Jangan lupa nomor 1. Oke, Cira. Cira, cucunya Om Didi. Oke, dari Sepe. Oke, ana yamu ya, Le. Satria, Satria memang. Ya, mi dia nomor 2 per piwang kong. Iya. Satria menang. Jadi per piwang kong, mungkin kamu nomor 2. Aku kali. Iya. Ya. Oke, mantap, Puang. Mantap, Satria menang. Iya, Satria nala menang kamu itu. Nah, keluarga di Suaya. Apa ini? Spill dulu, Tatos. Oke, Pak Stephen. Mana dong, Mama? Au. Makaya Mama dulu susi puan, Le. Acara apa ini, Om Pit? Oke, ini acara doa 100 tahun, 100 tahun, 100 hari meninggalnya saudara kami. Jadi kita juga berdoa di Toraja. Oke. La umpabendan paloloanni, umpatedek pa'bala'-bala'ni. Berapa jari? Tidak angkat. Tidak angkat jari kau dah. Dami dio mai tangnga-tangngana kombongan Sallo. Tidak angkat jari kau dah. Gereja Katolik Stasi Suaya, tu la ma'pana'ta attu totemo. Dikua tabe' olona te mai pa'rannuanan, pekapuangan. Tabe' olona torroan to parengnge'. Tabe' olona te mai to unnamberan, to unnindoran, ma'rupa-rupa kombongan Sallo ba'tu ma'rupa-rupa pekaalukan. Makalima'na lako Dewan Stasi sia lako Majelis Gereja. Tabe' olona torroan to ma'parenta. Tabe' olona kiponene'na, kipoambe'na, kiposiunu'na. Tabe' olona kita mintu' to ma'rapu massola nasangki'. La'biraka kikua, tabe' kikasiri' datupa, kikatangka ampu lembangpa. Belanna iate tanai ma'dokko totemo te, usse'ponki' bariranna tongkonan Na'pa', tongkonan Dulang, tongkonan Suaya, untorroiki' rindingi batunna, banua tang merambunna mengkapuanganna Puang Dolo, tontong diangga', tontong disipa', lan lu mintu' allo katuoanta. Dadi la dipatengkamo te kamenomban, ta sita'tanmo massola nasang, tama'tan ma'dokko dio lu tu tanainna ma'dokko, tabungka'i te kamenombanta lan misa' lagu pembukaan. O Puang, sirampunkan, Sulo Lalan 80. O Puang, sirampunkan allo totemo metamba mati kalemi. Pasikandelakan Puang mintu' ealingki. Pasikandelakan Tapabungka'i kamenombanta lan tanda kapatolanna Puangta Puang Yesu dao kayu pea'ta'. Lan sanganna Ambe', na Anak, na Penaa Masallo'. Amin. Kaparannuan to patunduanta lan te kamenomban attu totemo. Marannuki' kumua napa'kaboro'namora Puang Matua Ambe', napa'kamaseannamora Puangta Yesu Karistu, sisola kamatotoranna Penaa Masallo'. Iamo tontong la urrondongki' sola nasang, totemo sia tontong sae lakona. Dolo taparandanganni kadanna Puang Matua, te kamenombanta attu totemo. Puang Matua tontong umbungkarangki' tu diona pengkatobaran. La itandai bangraka to pura taboko', sia mungkin nina allo, torro tatorro malilumo dio olona Puang Matua. Tatuomo tang situru' lalan pa'poraianna Puang Matua, lan lu ma'rupa-rupa a'gan katuoan. Iamoto tatukku sangattu, tasa'bu'i ke denni dosa kasalanta, tapengkatobai sia tapeta'danni kagarrisan kasalan. Lagi sendiri, terima kasih. O Puang, sumpu mamase, kupenassanni tu mintu'na kasalangku, belanna sipatuna mipakario-rio, ondong pole'pi belanna mangkana untunaikomi, tu sumpu mamase lako kaleku. Kukadiki tu mintu'na kasalangku, nakudanni sisala pa'tunduammi, la umpemeloi gau'ku, sia tae'mo kula untengkai parentami. O Puang, kamaseina' te to kasala. Dennopa. Na Puang Matua tu sumpu makuasa, ungkamaseiki', umpagarri' tu kasalanta, sia unnanta'ki' tama katuoan tontong sae lakona. Amin. Tamassambayang. To tumampaki lan kadatuan suruga. Lan te tipalebang batunna allo totemo te, kirampo tama te ongan banuanna tomatuangki, keluarga Nenek Langi. Kikurre sumanga' tu diona mamase kaboro'mi, la'bi tu diona kesehatan kamasakkean tu mipasitaranakangkanni. Kiurunganni ma'din siapa ma'dokko totemo te, situru' a'ganki. La kinannung sangtaan lan mai sura' madatunni. Apa kikaka tu batang kaleki kumua tang pa'belaka, tang pakulleka la unnannungi tu diona kadammi, belanna masero sia mandalan battuananna. Iamo pole to tontong kirannuang, pengkaranganna Penaa Masallo'mi, la mengkarang lan lu pa'inangki sola nasang. Oke, Sembiring, selamat siang. Channel Toraja Unik, shalom. Tuhan Yesus memberkati, bravo. Oke, baik, terima kasih, saudaraku dari Batak. Iamote tu kareba kaparannuan natonnoranni Santo Yohane pasala 3 aya 1 sae lako 16, pa'pudian lako Puang Yesu. Kasipa'ulianna Nikodemus na Puang Yesu. Denni misa' to Farisi, disanga Nikodemus, pangulu to Yahudi, sae bongi lako Yesu, nakua lako, O Rabi, kiissan kumua kamumo misa' guru lu dio mai Puang Matua. Belanna tae' ia misa' tau ma'din umpogau'i tu tanda kalle-kallean susitu mipogau', ke tae' narondongi Puang Matua. Mebalimi tu Yesu, nakua ungkuanni, Tonganna tongan kukua mati', iake tae' nadidadian pole' tu tau, tae' nabelai untiro parentana Puang Matua. Nakuami Nikodemus lako, Umbara la dikua undadianni tu tau ke matuami? Ma'din paraka la tama pa'tambukanna indo'na, anna didadian pole' sule? Nakuami Yesu mebali, Tonganna tongan kukua mati', iake tae' nadidadian dio mai uai sia Penaa tu tau, tae' nama'din tama parentana Puang Matua. Iatu nadadianna kale, kale bangsiami. Iatu nadadianna Penaa, penaa bangsiami. Da' mimanga, belanna kukuamo mati' kumua, sipatukomi didadian pole'. Iatu angin umba-umba ia nanii mangngiri' tu naporainna, namirangi sia tu mongngo'na, apa tae' naissanni umba naissae sia umba naola. Tenmoto tu mintu'nato dadi lu dio mai tu Penaa. Mebalimi Nikodemus, nakua lako, Umba nakua la dadi tu iannate? Mebalimi Yesu lako, nakua, Kamu para gurunna to Israel, na tae' miissanni te iannate? Tonganna tongan kukua mati', kipokada tu kiissanna, sia kikatottongi tu kitirona, apa tae' mitarimai tu kikatottonginna. Iake kupakadankomi tu lalanna te lino, na tae' mipatonganni, ma'apai anna la umpatonganni ke kupokadangkomi tu dona suruga? Moi misa' tau tae' kendek langngan suruga, sangadinna iatu to mangkanna songlo' dao mai suruga, iamotu Anak rampan di lino. Susi Musa mangka umpakendekki tu ula' dio padang pangallaran, susi dukamoto tu Anak rampan di lino sipatu la dipakendek. Belanna tenmoto tu Puang Matua ungkamasei tu issinna te lino, naurunganni umpa'kamaseanni tu Anak tungga'na, kumua anna minda-minda umpatonganni, tae' nala sanggang, sangadinna ungkabu'tui katuoan tontong sae lakona. Susimoto kadanna Puang Yesu. Pa'pudian lako Puang Yesu. Bahagia Manusia, Mada Bakti 214. Bahagia manusia yang tidak tuli hatinya, yang mendengar sabda Bapa, sembuhkan yang luka, yang mati dihidupkan-Nya. Bahagia manusia yang menerima Sang Sabda, Sabda yang sudah menggema dalam wujud manusia. Terpujilah, o Sang Kristus, Sabda kekal dan Penebus kebenaran, kehidupan, serta jalan keselamatan. Kita tangnga'i tu diona kadanNa Puang Matua tu mangka taranginna. Bisa dipekondi kumua sundun pa'kamase, sundun tu pa'kaboro' lako kita tolino lu dio mai Puang Matua. Iamo pole to lan te kapa'dokkoanta, mbai mekutanaki' lan lu pa'inaanta, kumua ba'tu la apa napobannang, ba'tu la umba penggarontosan napourung te keluarga inde te, secara khusus keluarga Nene' Nalani. Nakambaroiki' ma'dokko sola nasang, la tete kombongan sallo' tete lepongan tondok, taurunganni ma'dokko sola nasang attu totemo. Ma'pempissanna natiro matanta massola nasang keluarga inde te, kumua belanna mamase pa'kaboro' lu dio mai Puang Matua, umpassakkei tu rencanana, iamo tu rencana la unggaraga ba'tu urrangnganni te inan dinai ma'dokko ba'tu alang. Lan rencanana iato, napassakke Puang Matua, randukna umpasidurukki te mai pa'kayuan, nata'pa te mai tukang, moiraka nasitoe bassi Mataram keallo-keallo. Apa nasisolan mamasena Puang Matua, iate alang ma'din bendan, ma'din natiro mata duanta massola nasang. Alang lako kita torro tolino secara khusus, kita inde Toraya. Kita to dadi undi bu'tui mani lan lu pa'inanta. Kumua mbai belo-belona bangri tarampak. Mbai sekedar bangri dinai ma'dokko. Tae' tapahangi. Dio mai tempon to dolota, nagaragai tu tongkonan banua, nagaragai dukai tu alang dio tingayona. Lako kita, lako kamu, anakki to mangura to dadi undi, iatu filosofina lan, iade' te banua dikua indo'ta, ba'tu to titanan baine. Iate alang ambe'ta, to titanan muane. Iamo pole to ada'ta, kita Toraya secara khusus sinde Tallu Lembangna, ke denni te mai sara' nakalando-landomo bongi nabaa, den tu dikua mengkalo alang. Battuananna selama to pura diboko' tu to makula', ke dopi banua, sangtinti to mamma', sangtinti to nalolloampa indo'na, ba'tu nene'na tu dadi baine. Nakala'mi pa'inanna to dolota nakua, onna ma'bari rasang piakki' ite ke dikua indo'ta manna to dadi baine manna tu tatandai. Nadindorangki', diamberangki'. Iamo pole to ke to kalando-lando bongi nabaa, nang den tu disanga mengkalo alang. Battuananna messiman. Unnangga' to matuanna tu dadi muane. Sangtinti to merio lako ambe'na ba'tu nene'na muane. Dolo la dipatengka tu diona pa'gauran sitarru'na. Iamoto maknana lako kita to mangura te disanga kumua alang, pa iatu damoro' misa' tongan lan kumua indo'ta tu banua, ambe'ta tu alang. Payan tama te keluarga tu diona pa'tunduanna Puang Matua, unggaragai te alang tu ma'dimmo tatiro massola nasang. Penggarontosan ma'penduan, naurunganni keluarga sia nene' Lani massola nasangi umpopa'dokkoki'. Iamotu misa' anak mama'naya tu mangkamo unturu'i tu diona ujian. Iamo tontong la tapelloduangan. Iamo tontong la tatulak pangngando passambayang massola nasang. Dikua denna sia upa', na iatu diona ujian tu mangka naturu'i mama'naya la membua malapu' lako batang kalena. Penggarontosan ma'pentallun. Penggarontosan ma'pentallun. Iamotu misa' anak lan mai te keluarga, iamotu Tono, mangka ba'tu marassanpa unturu'i, marassanpa undaka' kamanarangan kapaissanan lan bangku kuliah. Tatulakki pangngando passambayang massola nasang. Denno upa' na iate anakta Tono ma'din madomi' tilendok lan mai bangku kuliah, na marassan duka to tontong tanga'. Kumua ke selesai dako', Namalen daka' pa'jaman ba'tu pengkarangan. Napassakkei Puang Matua lako kalena. Passikolan lako kita torro tolino, kapua gai'na, kapua battuananna. Sae lako filosofina siunu'ta. Te dalu ulu gayangna Toraya ba'tu Toraja Utara. Nang naparri-parri tongan tu disanga kumua passikolan. Belanna nakatappa'i siunu'ta rekke Toraja Utara. Kumua umpogau'i te mai disanga kumua kalandona sangka'. Menggaronto' mira lako te mai anak nadadian. Ko ianna mellolo rangka'na menta'bi tarunona madalle' tu anak didadian. Tantu bua'raka nalassa' bianganni tu diona tomatuanna, tu diona nene'na. Iamoto naparri-parri tu disanga kumua passikolan. Ma'penna'pa'na penggarontosan kapa'dokkoanta totemo te. Tama te keluarga, rampo duka tu disanga katirambanan. Iamotu misa' anak kaboro', bapa'na Lani dio lu Palembang, tu sangmai bongi, ganna' 100 bonginna mangka dipatorro melo dianna marampa' tu diona batang rabukna. Muiraka na iate bapa'na Lani tae' nasusi tu alukta. Apa dipamatua lako kita sola nasang kumua, iate takoi mani kumua sikadende'na, pasile' tuallengki mani disanga kumua pekaalukan, tae'ra nasusi to tu patu borongna. Sangadinna iatu kita Toraya, lallu ma'rupa-rupa pekaalukan ke dengki nalambi' katirambanan, inang tontongki kita sidikkanan. Kenna dikua la inde lu, muiraka ianna dikua lanna lu kasallangan te siunu' bapa'na Lani. Kenna la inde lu, inang la rampoki ma'dokko, nang la rampoki sipakatana sola nasang. Dadi kapa'dokkoanta totemo te situlak tangi lako keluarga nene' Lani, te pura naboko narampoi tu diona disanga kumua katirambanan. Kutole inang la ma'dokkoki kenna dikua la mandappi inde lu. Pakobelanna mambela, iamoto tama'dokko duka totemo te, tabe' kita sola nasang mbai tang mengkannai tama mani tama pa'inanta ke kukua sangtinti dukaki kao'koranta mote lako sia nene' Lani tu mangka narampoi tu diona katirambanan. Sitarru'na to ma'pellimanna kumua, napassakke Puang Matua, naben kesehatan, la iate mai mintu' rara buku, lallu ma'rupa-rupa a'gan, usaha pengkarangan tu narencanakan, tontong napassakke Puang Matua. Tasule lako pa'basan sura' madatu nina. kalando tu diona kasita'genanna, kasituka'tangngaranna. Pandita Sura' iamotu Nikodemus sola Puang Yesu. Rampo tu Nikodemus mekutana lako Puang Yesu, namebali Puang Yesu, nakuami, paralluki' tu kita torro tolino didadian pole'. Mangnga tu Nikodemus, nakuami, na la tongannora tu, ma'dinnopiriki'ka, ke dadimiki' tala tamao pa'tambukanna indo'ta sule, tala didadian pole'. Susito tu pebalinna Nikodemus. Apa nakua tu Puang Yesu? Iatu didadian, paralluki' didadian dio mai uai sia dio mai Penaa. Didadian dio mai uai, battuananna paralluki' tu kita torro to sarani unnolai tu diona disanga kumua baptisan ba'tu pa'dioran masallo'. Didadian dio mai Penaa, susi filosopinna nene' to dolota, nakua ianna rupa tae' nabisa la disondai. Pa ianna penaa ripa'tangngaran, ripessiparan ri, namu ia pessaratu' disondai lan sangallo. Iamo ia maksudna Puang Yesu to, apa nabattuananni malolo bang Nikodemus. Sitarru'na lan aya' ma'katampakan nina, "Karena demikianlah Allah mengasihi isi dunia ini, sehingga dikaruniakan-Nya Anak-Nya yang tunggal, supaya barang siapa yang percaya tidak binasa, melainkan beroleh hidup yang kekal." Karampoanna Puang Yesu tama te lino, unnallu' kasalamaran lako kita torro tolino. Puang Yesu rampo tama te lino, tae' narampo disanga kumua umbai te mai agama. Iatu agama iamira na muncul tu disanga kumua kekristenan kasaranian. Iamira te mintu' to mengkaturu', to unnola bate lalanna Puang Yesu umpamisa' penaa. Nagaragai tu diona kamisaran, bu'tumi tu disanga kumua kasaranian, ba'tu aluk kasaranian, to mekaaluk lako pangadaranna Puang Yesu. Apa Puang Yesu tu menggaronto', iamotu nabangki', iamoto kumua, umba nakua tasalama' dio olona Puang Matua. Dennoupa' nasusito lako kita sola nasang. Amin. Tapopenggaronto'i kadanna Puang Matua mangka tarangi. Lan 12 penggarontosanna kapatongananta tapada-pada. Kupatongan tu Puang Matua, Ambe' to makuasa, tu umpadadi langi' na lino, sia Yesu Kristus, Anak tungga'na Puangta, tu mangka ditambuk belanna kakuasanna Penaa Masallo', anna dadianni anak dara Maria. Tu mangka umperasai kamapa'diran, tonna pa'parentana Pontiu Pilatu, nadia'ta', namate, nadipeliang. Tu mentamamo inan pa'kampan, ia tonna allo ma'pentallun, tuomi sule dio mai alla'na to mate. Tu kendekmo langngan suruga, unnisung dio kananna Puang Matua Ambe' to makuasa, do mai la nanai sae umparessa to tuo sia to mate. Kupatongan tu Penaa Masallo', Gereja Katolik Masallo', kasiturusanna to masallo', kagarrisan kasalan, katuoan sule, katuoan sae lakona. Amin. Ta massambayang. Kikurre sumanga', kipole paraya mati' olomi, o Puang. Te kamenomban tu marassan kipogaukan. Denno upa' te kami taummi unnolai te katuoan. Kima'din unnolai tu disanga didadian pole diona pa'dioran sia diona pa'inaan sia pa'tangngaran. Denno upa' duka, o Puang, na lan kapatonganangki rannungki lako Puang Yesu, iamo la unnanta'kanni tama kadatuammi lan suruga. Kipalaku, o Puang, tarimai tu passambayangangki. Kurre sumanga' mati' olomi, o Puang, pa'tunduammi lako te keluarga. Ma'din kerangngan te alang dio tingo banua. Belanna mipassakke tu diona rencanana, misisolan lan pengkarangan. Naurunganni ma'din bendan te alang iate mintu'na to dadi, belanna pa'tunduan sia pa'passakke lu dio mai Kamu. Kipalaku, o Puang, tarimai tu passambayangangki. Kimassambayang duka sisola anak, iamotu Mama Naya. Tu mangkamo unnolai tu diona ujian. Mipassakkemo lan allo katuoanna unnolai ma'rupa-rupa lenteran passikolan. Namangkaomo ma'ujian. Lan sitarru'na, o Puang, lan pa'jaman lan lu rencana sitarru'na. La mipassakke, o Puang. Denno upa' apa tu naanga' penaanna tu jaman na cita-cita. Ma'din la mikamasei, na lan tu iannato tontong la bu'tu kadipudian kadipangkeran mati' olomi. Kipalaku, o Puang, tarimai tu passambayangangki. Susi dukato, o Puang, tu misa' anak, iamotu Tono, tu marassanpa undaka' kamanarangan kapaissanan, lan passikolan, lan kuliah, tundui sitarru'na, pamambelai dio mai ke denni saki la rampo lako batang kalena, pasitaranakki kamasakkean, arrangi Penaa Masallo'mi tu batu ba'tangna. Denno upa', na iatu passikolanna olai, ma'din la tilendok marampa', situru' tu diona target kurikulum. Kipalaku, o Puang, tarimai tu passambayangki. Susi dukato, o Puang, siunu'ki anak bapa'na Lani. Moiraka natang susi tu aluk kipoaluk. Apa mamali' pa'inangki kami rapu sola nasang. Kumua mitiro masei, o Puang. Mipassakkei tu mendeatanna. La'biraka miba'gi inan kamasannangan lan kadatuammi. Kipalaku, o Puang, tarimai tu passambayangangki. Mintu' rapu lan mai te Batua' Riri, Tongkonan inde te, mintu' rapu tete dio nene' Lani muane, nene' Lani baine. Mambela rika, mandappi' rika. Tontongkomi ussisolanni, tontongkomi undoloananni lan lu allo katuoanna, umpapayanni pa'passakkemi lako batang kalena. Denno upa' anna tontong masakke, tontong sipakaboro' massola nasang, susi misa' pa'rapuan kalua'. Kipalaku, o Puang, tarimai tu passambayangangki. Iamote pangando passambayangki kisorong mati' olomi. Umpotete Puangki Puang Yesu, tu tuo ma'parenta sisola Kamu na Penaa Masallo', totemo sia tontong salakona. Amin. Pada-Mu Tuhan dan Allahku, Puji Syukur 690. Setelah kita menyatakan persembahan lewat kolekte, maka atas petunjuk penyelamat Ilahi, maka beranilah kita berdoa, Bapa kami yang ada di surga, dimuliakanlah nama-Mu, datanglah kerajaan-Mu, jadilah kehendak-Mu di atas bumi seperti di dalam surga. Berilah kami rezeki pada hari ini, dan ampunilah kesalahan kami, seperti kami pun mengampuni yang bersalah kepada kami. Dan janganlah masukkan kami ke dalam pencobaan, tetapi bebaskanlah kami dari yang jahat. Amin. Ta massambayang. To tumampaki lan kadatuan suruga. Tang tore kikurre sumanga' kipole paraya mati' olomi. Te attu sangattu iamo attu kinai umpenombaikomi, urrangi sia unnannungi tu diona kada maseromi. Tunduimokanni, passakkemokanni, denno upa' kadammi tu mangka kirangi, namendadimora susi bia', susi sulo marorrongan, unnarrangi tu diona lalan katuoan tu la kipatupa lako. To tumampaki lan kadatuan suruga. Dako' ke nalambi' attunna. Kipantan sule to' banuangki, tunduikan passakkekan lan kasuliangki, la ma'lingkana, la iate mai umpakena kendaraan passakke, denno upa' kipada rampo marampa' lako to' ongan banuangki, mipada-pada umpassakkekan sola nasang tu diona keluarga tu la torro indete. Iamote o Puang pangando passambayangki kisorong mati' olomi, umpotete Puangki Puang Yesu. Tu tuo ma'parenta sisola kamu na Penaa Masallo', totemo sia tontong sae lakona. Amin. Denno upa' narondongki' Puang Matua sola nasang, totemo sia tontong sae lakona. Denno upa', na iatu passakke mamasena Puang Matua Ambe' to makuasa, tontong la lempan lako kita sola nasang, lan sanganna Ambe', na Anak, na Penaa Masallo'. Amin. Lako kita mintu' to ma'diuren, rampo randannamo indete tu kamenomban tapogaukan. Kurre sumanga' langngan Puang Matua. Ratu Rosari, Mada Bakti 545. Ratu Rosari, Bunda Tuhanku, Engkau melahirkan Khalik dunia di depan takhta-Mu, rakyat-Mu bermohon, bantulah kami Maria, bantulah kami Maria. Ratu Rosari, Bunda Pengasih, harapan yang tunggal dalam bahaya, selamatkan kami dengan Rosari-Mu. Doakan kami Maria, doakan kami Maria. Kami dio mai tangngana Kombongan Sallo' Kasaranian Katolik Stasi Suaya, tu umpana'ta'i te kamenomban, kikua karapasan kama'tananta sola nasang, kikurrean sumanga'. Sitaruna nina' dolo la tapogau' tu kamenomban nina', na titip tomatuanta Nene' Nalani, nakua parampompiki' tu diona kada mali'ta. Dio mai keluarga, kikua sola nasang, kurre sumanga' karampoanna, kapa'dokkoanna, te mai pa'rannuanangki, la indena Suaya, lanna mai Sa'pang, Bangkudu, lo' mai Buntu, Bau, kikua kurre sumanga' lako kaleta. Sitaruna to kikua duka kurre sumanga' lako olona te mai to parengnge', torroan ambe', torroan indo'. Kurre sumanga' lako olona Dewan Stasi sisola mintu' kombongan, tu umpatengkai te kamenomban. Kurre sumanga' lako siunu' Majelis Gereja, Gereja Toraja, Jemaat Suaya. Kurre sumanga' lako kita mintu' to ma'tondok. Kurre sumanga' lako mintu' pa'rapuan tu pakala rampo ma'dokko sisola kami. Siterru'na to lan te kapa'dokkoan. Kikua denni mani katang palambiran, katang maupuran, la diona te mai tengka ke'de', la diona te mai buangan kada, dio mai kami to ma'rapu, kikua pagarri'kan sola nasang, ke denni te mai katang palambiran ba'tu katang maupuran. Bai susimoto lan kakondiran tu tanan penaangki kami to ma'rapu, secara khusus dio mai to matuangta sia Nene' Lani sola nasangi. Bai susimoto lako kita sola nasang, Puang Matua tontong umpassakkeki'. Iyo, kutole mekatabe' lako kita sola nasang, la kuparampo pasidi' sehubungan te pesta demokrasi la ditingayo. Karuamora allona na dipogaukan tu diona pemilihan gubernur dan pemilihan bupati. Lako kita sola nasang, tahapan tu marassan berlaku totemo iamotu pindah memilih. Jadi duang allomora la dinai mbengki' kesempatan lako kita sola nasang, mungkin dengki' tu la saksi raka ke pada saat hari H. Jadi mungkin saksiki' bukan di tempat kita terdaftar ba'tu tania tu tanai terdaftar sebagai DPT, bisa peki' unnurusi tu pindah memilih 2 hari sampai dengan tanggal 20. Kemudian yang bertugas sebagai PTPS, bisa dukaki' unnurusi pindah memilih, dibengki' kesempatan sampai tanggal 20 jam 11.59. Iatna inde kaero, pempiranmo kupokada te, baik secara kecamatan, tapi iatu DPT ta inde kaero 1177. 1177. Ianna do TPS 1, jumlah pemilih yang terdaftar dalam DPT 491. Ianna lan TPS 2, TPS Katangka, 320. Ianna inde Suaya TPS 3, 366. Kemudian, iatu pindah memilih yang sudah diterima saat ini, den pindah masuk dua orang di TPS 3. Ya, jadi da'dua tu DPT beta yang sudah dibikinkan DPT, tapi dia pindah dari Mengkendek masuk ke TPS 3 Suaya, dua orang. Kemudian, iatu syaratna nala pindah memilih, iamoto kupokada nina kumua, iatta la bertugas misalnya totemo, dengki' mungkin sudah ada mandat dari pasangan calon, kumua la mendadi saksi mungkin di TPS yang lain, bukan di tempat asalnya, bisa miki' nurus pindah memilih sebelum hari pemungutan suara. Kemudian, male tallung allo, tassu' tu diona PKPU, juknis tentang PKPU. Jadi, iatu syarat untuk memberikan hak pilih di TPS nanti, yakni membawa C pemberitahuan. Jadi den to C pemberitahuan to pissan disangai C panggilan, surat panggilan ba'tu C6, disangaomo C pemberitahuan totemo. Jadi syaratnya untuk datang di TPS memberikan hak pilih nanti, dibantu C pemberitahuan dengan melampirkan foto KTP, foto, bukan foto, melampirkan KTP elektronik. Jadi, sampai saat ini jadi PKPU-na to kumua, mui den C pemberitahuanta ke te'e tu KTP-ta ko te'epa ditandai untuk mungkin biasa ka sangallo mora duang allo na tassu' tu aturan kumua, bisaki' C pemberitahuan manna atau bisaki', tapi untuk sampai saat ini, hari ini, kumua harus disertai dengan KTP elektronik. Kemudian yang berikut, bai ya masalah pendampingan. Menurut PKPU, kumua iatu pendampingan itu bisa dilakukan lebih dari satu kali atas permintaan pemilih yang bersangkutan. Jadi den tu la ditandatanganni dao, bisaki' sipentallun raka, penna'pa raka, yang penting atas permintaan pemilih yang akan didampingi. Tapi mendampingiki', den ia tu persyaratanna. Tae' kumua la didampingi punala tu tau. Ya, itu termasuk dalam disabilitas, ko bisa didampingi. Kemudian mungkin ada lagi kriteria-kriteria tertentu di TPS nanti sehubungan dengan pendampingan. Kemudian mbai den duka piki' tu tae' tatandai tonganni kumua saba' karuamora allona te, ko mbai bisa bangmo tatiro yolu budamo di APK. Kemudian masa tenang dolo, masa tenang la kupokada te, ia tu masa tenang itu tanggal 23. Jadi mulai tanggal 23 itu mulai pembersihan alat peraga kampanye. Jadi dipaturun nasangmo tu baliho, spanduk, kemudian pembersihan semua APK, baik yang ada di rumah-rumah pemenang itu dibersihkan semua. Kemudian den piki' kapang tu ditiro bangmo kumua nomor 1 ia to, nomor 2 ia to. Tapi la diperjelas lako kita sola nasang kumua ianna den memilih dako', da'dua tu la tapilih. Jadi den da'dua kertas suara atau surat suara la dibengki' dao. Yang satu itu untuk gubernur, empat surat suara, tapi yang satu itu pemilihan untuk gubernur, kemudian pemilihan untuk bupati. Jadi untuk gubernur nanti, jadi pasangan nomor 1 itu, nomor urut 1 itu Dani Pomanto berpasangan dengan Asar Arsyad. Kemudian untuk calon gubernur nomor urut 2 itu Andi Sudirman Sulaiman berpasangan dengan Fatmawati Rusdi. Kemudian surat suara untuk calon bupati nanti itu dua juga diberikan. Yang jadi untuk nomor urut 1 itu Bapak Sadrak Tombe berpasangan dengan Erianto Laso Paundanan. Kemudian nomor urut 2 itu Bapak Victor Datuan Batara berpasangan dengan Bapak John Diplomasi. Jadi iamo to dipamaleso lako kita sola nasang tu diona nomor urut tu la tapilei dako' ke tanggal 27 November. Iapa misa' la kupokada sehubungan dengan DPT B, jadi iato kita pindah domisili itu dilayani pada jam 11 sampai dengan jam 12 siang. Jam 11 sampai jam 12. Jadi didahulukan tu to yang terdaftar dalam DPT, namane DPT B. Kemudian beberapa juga ini yang akan menggunakan KTP nanti. Jadi denmo mentama ada di Kairo, di TPS 1, pindah dari Raru Sibunuan, dia sudah mengambil pindah domisili dan dia sudah memperlihatkan KTP-nya itu dari PPS Raru pindah ke TPS di Kairo. Jadi bisa dukaki' dako', mungkin dengki' tae' lan DPT, tapi denmo KTP-ta dengan alamat di tempat domisili kita itu, oh, bisa dilayani to. Jadi itu nanti dilayani pada jam 12 sampai jam 1 siang. Ya, jadi iamo to pira-pira kuparampo lako kita sola nasang, iake denpi tang marorronganna mungkin pira-pira tu penyelenggara lako kita sola nasang, ta mekutana bangmo ke mungkin den tang maleso-leso ba'tu den tu la ta pekutanan, kurre sumanga' lako kita sola nasang. Oh iya, kurre sumanga' tu pertanyaan, marasa sia kapang tu na tae'ra nama tumba baine lo' luma apa sadia. Ianna iamo to dipokada kumua dilihat waktu sikon. Ianna tae' siapa na sae lako jam 1, na buda pa tu, misalnya tappu'mo tu to memilih, khususnya yang terdaftar dalam DPT, itu bisa diantarkan ke rumah masing-masing yang bersangkutan, yang tu tang nabela bangmo. Ya, itu. Kemudian iato pendampingan biasa, biasa mareko to ya TPS to masalah pendampingan biasa. Tapi akan dibimtek KPPS rencana tanggal 23 di bulan Masa'bu akan dibimtek KPPS yang akan bertugas nanti di TPS. Biasa iato nanai mareko tau ke anu. Jadi den ia dako' kumua, walaupun memang Dikua, karena denmo ia la digaraganni dako' khusus untuk bilik suara, khusus yang memang dipakean alat bantu. Jadi misalnya to tae'mo napatiro tongan, jadi kayakna robo-robo bangmi rai susi to rokko, jadi dipamale bangmo ia tama na ko ia bangmo ia robo-robo, jadi ada nanti KPPS yang mendampingi ke dalam. Jadi tania misalnya keluarga yang dampingi, tapi den ia petugas dio KPPS nantar ditama. Jadi nakua manna misalnya nakutanai kua nomor pira ra la mitossok. Ya, jadi mungkin nabantu raka KPPS dako', tapi ia kalena ia tu untossokki. Susi to tu. Jadi banyak persyaratannya, tapi akan diperjelas nanti dan buda-buda sia pirang karo siapa allona la dinai sosialisasikan. Nanti setelah bimtek KPPS, mungkin nanti PPS-nya atau mungkin Bapak Ibu Ketua KPPS, banyak Ketua KPPS di sini ada tu unjelaskan lako kita sola nasang. Tapi ia to tapekutanan susimo to untuk jawaban sekarang. Kurre sumanga', salama' makareng lako kita, salama'.